Доға қылыу. Доға қылыу ғибадаттың бүйік бір түрі. Аллаһы Тәғәлә әйтә: وَقَالَ رَبُّكُمُ ادْعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ إِنَّ الَّذِينَ يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِي سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ. Раббығыҙ миңә доға ҡылығыҙ, һеҙгә яуап бирермен. Миңә ғибадат итеүҙән тәкәббәрләнгән кешеләр хурлыҡҡа ҡалып тамуҡҡа инер, тип әйтте. Ғафир сүрәһе 60-нсы аят. Был аяттан күренеүенсә, Аллаһ беҙгә доға ҡылырға ҡуша һәм быны ғибәҙәт тип атай. Тимәк, мосолман ниндәй генә хәжәте килеп тыуһа ла Аллаһҡа доға ҡыла. Әгәр берәй кеше Аллаһ ҡына бирә алған һиҙәйәт, йәннәт, шифа, байлыҡ, ризыҡ кеүек ниғмәттәрҙе башҡа берәүҙән һорай икән, тимәк, ул үҙе табынған илаһ был эштәрҙе үтәй ала тип ышана. Ә был мөмкинлек Аллаһтың ғына ҡулында. Аллаһтан башҡаға доға ҡылған кеше мосолман булмай, үҙен мосолманмын тип әйтһә лә. Кешеләр доға ҡылыуҙа 3 төркөмгә бүленә. Берәүҙәр бөтөнләй доға ҡылмай. Улар ғибәҙәт итеүҙән тәкәбберләнеүсе кафырҙар. Икенселәр Аллаһҡа доға ҡылыу менән бергә башҡа илаһтарҙың да ярҙамына ышана. Улар мөшриктәр. Өсөнсөләр Аллаһҡа ғына доға ҡыла. Улар мөъминдәр. Аллаһ Раббыбыҙ барыбыҙҙы ла мөъминдәрҙән итһен. Амин. Ғибәҙәттең бер төрө өмөтләнеү. Был йөрәк ғибәҙәте. Тырышлыҡ һалғандан һуң үҙең теләгән нәмәнең тормошҡа ашыуын теләп көтөүҙән ғибәрәт. Өмөт итеүҙең 2 төрө бар. Беренсеһе тәбиғи өмөт. Икенсе берәүҙең ҡулынан килә торған эшкә, мәҫәлән, аҡса биреп тороуына өмөт итеү. Икенсеһе ғибәҙәт эшенән булған өмөт. Тик Аллаһ ҡына бирә ала торған нәмәгә өмөт итеү. Мөъмин Аллаһтан ғына йәннәт өмөт итә. Ауырып китһә, шифа көтә. Бәлә-ҡазанан һаҡлауына ышана. Тәүәккәллек сәбәп ҡылғандан һуң үҙ эшеңде Аллаһҡа тапшырыу. Нәтижәне Аллаһтан көтөү. Мәҫәлән, кеше яҙын ерҙе эшкәртеп орлоҡ сәсә һәм уңыш алыуҙы Аллаһҡа тапшыра. Артабан һыу һибә, сүп үләндәрен үтәп, ерен йомшартып тора, сәбәптәрен үтәй һәм уңыш алыуҙы Аллаһтан көтә. Сөнки был уның ғына ҡулынан килә. وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. Әгәр иман килтергән булһағыҙ, Аллаһҡа тәүәккәл итегеҙ, тиелә Ҡөрьәндә. Аш табыны сүрәһе 23-нсе аят. Әл-инәбә нимә ул? Әл-инәбә кешенең һәр саҡ тәүбә ҡылып Аллаһҡа ҡайтыуы. Уның асылы гонаһ ҡылғаныңды аңлап, тиҙ арала тәүбә итеп, ғибәҙәт ҡылыуҙы арттырыу. وَأَنِيبُوا إِلَى رَبِّكُمْ وَأَسْلِمُوا لَهُ. Раббығыҙға тәүбә ҡылығыҙ һәм уға бирелегеҙ, тиелә Ҡөрьәндә. Фирҡәләр сүрәһе 54-нсе аят. Тәүбә һәм инәбә яҡын мәғәнәле ғибәҙәттәр. Уларҙың ваҡыты сикле. Әгәр кешенең йәне боғаҙына етһә, йәки ҡиәмәт көнө алдынан ҡояш көнбайыштан ҡалҡһа, тәүбә ҡабул ителмәй. وَإِنِّي لَغَفَّارٌ لِمَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا ثُمَّ اهْتَدَى. Мин тәүбә иткән, иман килтергән һәм изге эштәр башҡарған һәм унан һуң тура юлдан барған кешегә ҡарата ярлыҡаусымын, ти Аллаһы Тәғәлә үҙе хаҡында Ҡөрьәндә. Таһа сүрәһе 82-нсе аят. Баҫалҡылыҡ. Баҫалҡылыҡ ғибәҙәт үтәгәндә тыныслыҡ һәм талғынлыҡ һаҡлап, ашыҡмайынса хәрәкәтләнеү. Йәғни, нимә уҡығаныңды аңлап, шул турала фекер итеп, Аллаһ алдында торғаныңды иҫләп, бөйөклөгөн тойоп, унан ҡурҡыу хисе менән намаҙ уҡыу. Был баҫалҡылыҡ хошуዕ тип атала. قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذِينَ هُمْ فِي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Бәхетле булды мөъминдәр, намаҙҙарында баҫалҡы булыусылар. Мөъминдәр сүрәһе 1-2 аяттар.